Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarıñıznı, yapacaq dualarıñıznı, niyazlarıñıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Bugünki Vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı camilerni yaşatmaq olacaq, camilerni imare etmek. Ve bunıñ aqqında bir qaç söz yürsetmege isteyim men. Amma eñ evelâ qayd etilecek bir husus bar, onı endi bütün musulmanlar bilgeni kibi hatırlatmağa isteyim. Eñ evelâ Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizlerni yaratıp, bu dünyağa kelmemizden bir maqsat olaraq bizni imtian etmek içün yolladı. Ona köre de yaşağanımız dünya bir imtian mekânıdır. Biz bu dünyada nasıl areket etsek, ona köre inşallah onıñ qarşılığını körecekmiz, ya mukâfatını körecekmiz, ya da cezasını körecekmiz o bir dünyada. Çünki er bir musulman ahiretke de inanır, yani cennet ve ceennemge inanır, esap berecegine inanır elbet. Allah bizlerni sınamaqta ve bunı bir çoq Quran-ı Kerimdeki ayet-i kerimelerde bizge ifade ete, bildire. Meselâ, Quran-ı Kerimde İnsan suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnna halaqnal insana min nutfatin emşac. İç şübesiz, doğrusı, biz insannı imtian etmek içün qarışıq bir tamçıdan yarattıq. Halaqnal insan, insannı yarattıq, min nutfatin emşac, qaraşıq bir tamçıdan. Qaraşıq bir tamçı mında er kişiden ve qadın kişiden toplanıp kelgen, olarnıñ suvlarından peyda olğan bir, ondan soñra insan şeklinde çıqacaq bir tamçı manasına kelmekte. Devamında da mına oquğanım kibi bildirile, Nebtalihi, onı imtian etmek içün. Fecealnahu semi'an basira ve onı, şübesiz, eşitici ve körüci yaptıq. Demek ki, Allahu Teala bu ayet-i kerimede bizge bildire ki, insannı, onıñ nasıl yaratılğanına bizge ifade etip bildirip, em de qoşup bizge ayta ki, insannı bu dünyada imtian etmek içün yaratqanını bildire. Bundan da ğayrı Mülk suresi bar. Mülk suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala şu şekilde buyura, Estaizu billah, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ. O Allah, öyle Allahtır ki, öyle bir Rabbi ki, O sizni, O, ölümni ve hayatnı yarattı sizlerni sınamaq içün. Eyyukum, sizlerden kimler, ahsenu amelâ, daa güzel areket yaparlar, daa güzel, savaplı ya da daa da hayırlı işler becerir dep. Ve huvel azizul gafur ve iç şübesiz Allahu Teala azizdir, gafurdur, yani pek yücedir ve çoq bağışlayıcıdır. Kene Enbiya suresinde 35-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah. Kullu nefsin zaiqatul maut, iç şübesiz, er bir nefis, er bir can, er bir insan ölümniñ dadını alacaq. Ve nablukum biş-şerri vel-hayr, ve biz sınacaqmız şer ve hayırnen, yani yahşılıq ve yaramaylıqnen, yamanlıqnen insanlarnı sınaycaqmız, fitneten, bir imtihan olaraq. Ve ileyna turcaun, ve soñunda, iç şübesiz, Epiñiz maña qaytarılacaqsıñız, dey Allahu Teala. Er bir insan ölümniñ dadını alacaq. Allahu Teala hayır ve şernen, yahşılıqnen, yaramaylıqnen başımızğa bularnı ketirip bizlerni bir imtian olaraq sınamaqta ve biz Allahqa qaytarılacaqmız inşallah. Bu imtian dünyasından qurtulmaqnıñ çaresi, Allahu Teala köstergen doğru yolnı közetmek, Allahnıñ şariatını ya da Allahnıñ dinini közetmektir. Böylece Allahnıñ razılığına baracaq savaplı işler becermek, boyun-borcumız olğan farz işler yapqandan soñra, mümkün olğanı qadar ilâve Peyğamberimiz bizge köstergen Peyğamberimizniñ sünneti olğan ibadetler ya da areketler yapıp, Savap qazanıp, Allahnıñ razılığına barmaqnen ola. Demek ki, qurtulmaq içün Peyğamberimiz kibi yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Ve Yüce Rabbimiz Allahu Teala öyle merhametli bir Rabbimiz ki, bizge buna çoq-çoq çareler bere. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde bildirgeni kibi, er bir iş içün qat-qat savabını berer. Yani. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisinde buyurılğanı kibi, bir insan hayırlı bir iş yapmağa niyet etkende ve o hayırlı işni yapqanda Allahu Teala onıñ on qat savabını berer ve Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, 700 qat savabına qadar ve daa da ziyade yapması mümkündir, daa ziyade savap bermesi mümkün bir hayırlı iş içün. Onıñ qat-qat savabını bermesi mümkün. Peyğamberimiz hadisinde dey, kim hayırlı bir iş, yahşı bir iş yapmağa istese, amma niyetinden vazgeçse, o, bir savapnı, sanki onı yapqanındayın savapnı qazanır. Kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem devamında buyura, eger bir insan yaramay bir işni, bir günahnı yapmağa istese ve o günahtan vazgeçse, yapmasa onı, sanki hayırlı, yahşı bir iş yapqanındayın savap qazanır. Ve bir insan yaramay bir işni yapmağa, günah bir işni yapmağa istese ve onı yapsa, o işniñ günahını qazanır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Bir insannıñ qat-qat savap qazanması nasıl ola? İnsannıñ, elbette ki, niyetine köre, çünki Peyğamberimiz Salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur bir hadisi bar, İnnemal a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva. Yani, er bir iş niyetine köredir ve nasıl bir kimse nasıl nege niyet etken olsa, nasıl niyet etken olsa, ona köre mukâfatnı, cezasını alır. İşte, buna köre de biz köremiz, eger bir insan Alla içün bir şey yapmağa istese ve riyakârlıqtan, insanlarnıñ közünde güzel körünmekten ya da özüniñ, özü içün güzel körünmekten uzaq olıp, ancaq Alla içün bir şeyni yapsa, Allahu Teala onıñ bu areketiniñ bereketini, savabını qat-qat bermesi mümkündir. Bundan ğayrı biz bilemiz, endi inşallah daa ileride bunıñ aqqında bir qaç söz aytarmız, Bir kimse başqa bir kimsege hayırlı bir iş ögretse, meselâ, biz evlâdımızğa, balamızğa, meselâ, Quran oqumağa ögretsek ve bizim balamız ne qadar Quran oqusa, biz oña ögretkenimiz içün, em balamız savabını qazanır Quran oquğanı içün, çünki er bir arifi içün savap bar, em de bizge savap kerer. Ne içün? Çünki biz sebepçi oldıq, ögrettik. Bizim balamız öz balasına ögretse, Endi torunıñız Quran oquğanda savap qazanır, siziñ balañız em özü oquğanı içün, em balası oquğanı içün savap qazanır ve siz de em balañızğa ögretkeniñiz içün, o da torunıñızğa ögretkeni içün, yani üç kere ziyade, meselâ, savap qazanır. Ve ahır zamanğa qadar eger balalar bir-birine ögretip, sadece balalar, yani baba balasına ya da ana balasına Quran oqumağa ögretse ve balalar bunı oqusa, yapsalar, ahır zamanğa qadar bir tüşüñiz, bir savaplı işniñ ne qadar savap ketirmesi mümkün, qat-qat. Yani Allahu Teala insannıñ areketlerine böyle bereket berer. Ya da meselâ, bir sadaqa bersek bir kimseniñ ögünde ve bu, bu onı körip, o bunı yapsa, başqalar bunı körip, olar da yapsalar ve er kes böyle devam etip yapsa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadisine köre, biz, inşallah, bunı bizden ögrengenimiz içün yapqan bütün insanlar qadar savabını biz de qazanırmız. Allahu Teala bereketini o qadar arttırır. Ve elbette biz bilemiz, yani bu imtihan dünyası olğanı içün, imtihan nasıl bite? Ya qıyamet künü kelecek, qopacaq ve er kes esabını körecek, ya da er bir insan içün bu imtian dünyasındaki imtihan, sınav ölüminen bite. Yani bir kimse öle ve vefat ete, bundan soñra amel defteri qapala, dep aytıla. Endi insan özü areket etalmağanı içün savap qazanıp endi olamay. Amma bundan istisna da bar, ölümden soñra da savap qazanmaq mümkündir, çünki Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur bir hadis-i şerifi bar, Allahu Tealânıñ bir lütfu, bir keremi olaraq, bir bergen bereketi olaraq, Müslimde, Ebu Davudda, Tirmiziyde, Nesaiyde bir çoq hadis kitaplarında keçken bir hadistir. Müslimde keçken variantını men oquyım. An Abi Hurayra radıyallahu anh, Abu Hurayra, Allah ondan razı olsun, büyük sahabe, rivayet etkenine köre, dey ki, Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qal, iç şübesiz, Allahnıñ elçisi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, İza matal insan, bir insan vefat etkende, İza matal insan, bir insan vefat etkende, inqata'a amaluh, onıñ ameli kesilir. Yani yapqan areketleri kesilir, artıq areket ya da söz aytmaq, areket yapmaq çaresi qalmay insan vefat etkenden soñ. Ve, elbette, bundan qazanacaq savabı da qalmay. İnqata amaluh, kesile onıñ ameli, netice ketirmey. İllâ min selâs, ancaq üç şey bundan istisna, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Üç şey bar ki, eger insan olarnı yapsa ya da olarğa nail olsa, vefat etkenden soñra da kelip başlaycaq. Sayğılı cemaat, vaaz oqulğanda lütfen imamğa qulaq asmaq kerek, çünki bu dinimizniñ emridir. İşte, aytqanımız kibi, hadis-i şerifte keçkeni kibi, üç şey bar ki, eger insan olarğa nail olsa, musulman nail olsa, bularnı yapqan olsa ömürinde, onıñ savabı kelmege devam eter ve Peyğamberimiz olarnı böyle sıralay, Sadaqatin cariye, ev amalin yuntafa'u bih, ev veledin salihin yed'u leh. Birincisi bu sadaqa-i cariye, devam etken sadaqa, dep buyura Peyğamberimiz. Ekincisi bu, faydalanılğan ilim, yani faydası insanlarğa toqunılğan bir ilim, dey. Ve üçüncisi bu, salih bir evlât, yani İslâm dinini kütken, dinimizniñ ahlâqınen ahlâqlanğan, terbiyesi güzel bir bala, eger babasına dua etse, onıñ savabı kelir, dep buyurıla. İşte bularnı eger biz bir köz atacaq olsaq, Meselâ, faydası kelgen ilim ne manasına kelir? Sadece, meselâ, bir kitap yazmaqnen qalmay o. Meselâ, bir büyük bir alim kitap yazsa, qaldırsa ve asırlar devamında bu böyle esas kitaplarnı, böyle aytayım, musulmanlar oqusa, ne qadar savap qazanğanını biz, ebet, tüşünemiz, tahmin etip olamaymız bile, tüşünsek de. Meselâ, İmam Buhariy kibi ya da İmam Azam ve talebeleri, mezhep imamları kibi ya da büyük başqa alimler hadis toplağan, fıkıhnı, fıkıh kitaplarını yazğan, ilmihallar yazğan alimler çoqtan-çoq savap qazanır. Amma er bir musulman buna nail ola bilir. Biz, meselâ, er bir insan etraftaki musulmanlarğa, ya da balalarına, torunlarına, evlâtlarına olar bilmegen bir şey ögretse dinimiz aqqında, faydasını ne qadar balaları ve olarnıñ soñraki nesiller körseler, o qadar da savabı kelir demek ki. İnsan ölse bile, biz namaz qılmağa ögretsek balamızğa, namaz qılğandan, Quran oquğanından savabı kelir, çünki biz onı ögrettik. Yani devam eter bunıñ savabı. Üçüncisi, hayırlı evlât biz dep ayttıq. Elbette, duacı, bizge dua etecek evlâtlar qaldırmaq kerek, çünki biz vefat etsek ki, elbette, er iç bir insan yapqan areketlerinen Allahnıñ rahmeti olmadan cennetke irişalmaz, Allahnıñ razılığına irişalmaz. Allah çoq merhametli olğanı içün bizge böyle imkânlar bere, çoq-çoq savap qazanmağa. Ve ne qadar da bizim balalarımız, evlâtlarımız, qızlarımız, oğlan balalarımız, torunlarımız bizler içün duacı olsalar, dua etseler, hadiske köre, o qadar da bizge, inşallah, onıñ savabı kelecek. Ve esası, mına, birinci olaraq añılğan mında sadaqa-i cariye, Devam etken sadaqa ne manasına kele? Yani insan sadaqa olaraq bir şey yapa ya da bir şey bere ve onıñ faydası, yapqanından faydası ölüminden soñra devam etse, ne qadar devam etse, Allahnıñ bereketinen o qadar da bu insanğa savap kelecek, vefat etken olsa bile. Sadaqa-i cariye devam etken sadaqa ne ola bile? Yani er bir sadaqa. E, biz bilemiz, dinimizge köre bir kimsege külümsirep baqmaq bile bir sadaqadır, doğrumı? Ona köre qalıcı, devam etici bir şey olsa bir sadaqanıñ, o savap ketirir ölümden soñra bile. Em cami qurmaq ya da camige yardım etmek, cami azbarında bir terek saçmaq ya da camiden tış bir yerde bir terek saçamız öz azbarımızda ve ne qadar balalarımız o terekten aşasalar meyvalarını, o qadar savap bizge kelir. Çünki faydası toquna evlâtlarımızğa, balalarımızğa, belki olardan soñrakilerge. Türlü-türlü işler, bir proyekt başlatsaq, bir leyha başlatsaq ve dinimizge, özümizge, qorantamızğa, musulmanlarğa faydası toqunğan olsa, ölümden soñra bile bizge savabı kelir, inşallah. Ve şimdi bizim esas mevzumızğa men bağlamağa isteyim, elbet. Vaaz ve hutbemizniñ mevzusı camilerni yaşatmaq meselesi edi. Elbette, sadaqa-i cariye em cami içün kirgen masraflarnı da öz öz içine ala, muhtevasına içinde içine ala. Eger bir kimse cami içün hayırlı bir iş yapsa ve o devamlı olsa, Ne qadar insanlar ondan faydalansa, o qadar da savabı insan vefat etken soñra bile oña kelmege devam etecektir. Demek, nasıl yardım etile bilir camilerge? Sadaqa ancaq paranen degil, meselâ, paranen de berilir, az olsa da, çoq olsa da, insannıñ niyetine köre, insan, insannıñ imkânlarına köre savabı kelir, inşallah. Amma paradan ğayrı el emegi bar, yani qolnen yardım etmek, yani camide bir remont, bir şey olğanda kelip yardım etmek kibi. Mañlay terinen, el emeginen yapılğan şeyler. Öz vaqtımıznı ayırıp, meselâ, kelip hayırlı bir işlerge, bir programmalarğa, bir şeylerge qoşulmaq, eger onıñ faydası devam etse, savabı kelir ve saire. İşte, bunıñ içün de camilerni yaşatmaq mevzusı noqta-i nazarından, bu baqımdan sadaqa-i cariye pek müimdir, yani camilerge yardım etmek, çünki savabı çoq ve devam ete bilir ölümimizden soñra bile. Şu yerde, inşalla, Quran-ı Kerimden Allahnıñ sözü olğan ayet-i kerimeni oqumağa isteyim. Maide suresiniñ 35-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah. Ya eyyühellezine amanu ittaqullaha vebtagu ileyhil vesile. Ey iman etkenler, inanğanlar, müminler, Allahtan qorquñız, Allahnı sevip, Ondan qorquñız, yani Onıñ ğazabına oğramaqtan, Onıñ begenmeycegi işler yapmaqtan uzaq oluñız ve Oña vesileler qıdırıñız, yani Allahqa yaqınlaşmaq içün vesileler qıdırıñız, hayırlı işler yapıñız ki, olar sizni Allahqa yaqınlaştırsın. Ve cahidu fi sabilihi, ve Allahnıñ yolunda bir şeyler yapmağa tırışıñız, ğayret etiñiz, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Demek, musulman, mına emir etile er bir musulmanğa, er bir musulman Allah yolunda ğayret etmek kerek, bir şeyler yapmağa tırışmaq kerek, öz dini içün, öz musulman ümmeti içün, insanlar içün. Leallekum tuflihun dep buyura soñunda Allahu Teala ve böyle yapsañız, ümüt bar ki, ümüt etilir, inşallah, siz qurtulırsıñız. Yani bu dünya imtianını tapşırırsıñız, keçersiñiz dep buyura Allahu Teala. İşte Allahu Teala bergen nimetlerden ki biz bilemiz qolumızda olğan er şey Allahu Tealadan ve Allahu Teala bizge küç-quvet bermese biz bir saniye bile yaşap olamaycaqmız. Allah er daim, er saniye, er an bizge Küç-quvet bere yaşamağa, nefes almağa, areket etmege, qazanmağa ve saire. İşte Allahu Teala sizge bergen nimetlerden Onıñ yolunda qullanıñız, dep buyura. Bu dünya imtianını keçmek içün, Allah yolunda tırışmaq içün mına bunı yapmaq kerek, dep buyurıla. Daa soñra Allah yolunda masraf meselesine kelmek içün daa bir hadis-i şerif oqumağa isteyim. Peyğamberimiz Allah yolunda masraf etilgen eñ hayırlı para ne olğanı aqqında aytqan edi. Böyle buyura, An Sauban, Sauban Allah razı ondan olsun, rivayet etti ki, dedi, Qale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Efdalu dinar Dinarun yunfiquhu raculu ala iyalih. Yani masraf etkenimiz eñ faziletli, eñ bereketli, eñ çoq savap ketirgen masraflarımız ya da paralarımızdan eñ çoq kelgen savap, eger bir insan, bir er kişi ya da bir insan öz qorantasına onı masraf etse. Yani balalarına, apayına, onlarnı baqmaq içün qorantasına masraf etse, eñ çoq savap ondan kelir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Amma soñra daa devam ete. Ve dinarin, dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah. Ve Allah yolunda, Allah yolunda areket etmek içün öz böyle minilecek ayvanğa masraf etken dinardır, yani paradır dep buyura, altındır. Ve dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Ve Allah yolunda arqadaşlarına, onnen beraber olğanlarına masraf etken dinar paradır dep buyura Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki, neden eñ çoq biz savap qazanırmız eger masraf etsek? Birinciden, qorantamızğa masraf etsek. Ekinciden, eger Allah yolunda özümizge, ayvanlarımızğa ya da, meselâ, maşinağa ya da areket içün, bir yerge barmaq içün ya da, işte, biznen beraber Allah yolunda bir, bir şeyler yapqan kimselerge masraf etilgen paralardır, dep buyurıla. Allah yolunda olmaq ne demek? Allah yolunda olmaq, Allahnıñ dinini yüceltmek, Allahnıñ dininiñ, yani daa yüksek olması içün, dinniñ yayılması, qorçalanması içün, insanlarnıñ canı, malı, namusı, ırızı qorçalanması içün yapılğan bütün areketlerdir. Dinni qorçalağan şeylerdir bular. Bunıñ içine em, yani cihad aytqanımız, öyle hususiy manada cenk etmek, ırıznı, namusnı, er şeyni qorçalamaq içün. Bunıñ içün öz nefisimiznen cihad, başqa insanlarnıñ yamanlıqlarını toqtatmaq içün cihad kire. Qısqacası, Allah yolunda yapılğan bütün areketler bunıñ içinde kirmektedir. Yani eñ hayırlı para buna ketken paralardır demek. İşte, Allah yolunda masraf etilgen paralar eñ hayırlı paralar eken, camige de masraf etilgen paralar şu cümlege kirmekte. Ne içün men bunı böyle aytam? Çünki Allahnıñ, Allah dininiñ yükselmesiniñ esas mekânları, yani bu İslâm medeniyetinde, medeniyetimizde bular camilerdir. İşte oña köre de camige para masraf etmek ya da el ya da mañlay terinen, el emeginen yapılğan areketler yapmaq em sadaqai cariye, em büyükten büyük savap olğan areketlerdir ve oña köre biz buna tırışmaq ve irişmege çalışmaq kerekmiz. Camiler medeniyetimizniñ merkezi böyle müessiseleridir, merkeziy qurumlarıdır. Çünki cemaat olğan şey camilerde belgilene. Cemaat belgilengen yer, bular camilerdir. Arapça böyle bir fiil bar, cema'a, toplamaq manasına kele, toplamaq manasına, içtema'a, toplanmaq ve saire. Ve ondan bizim, biz bilemiz, hepimiz qırımtatar tiline çoq arap sözleri kirgen. Şu cümleden üç tane bu tamırdan keçken söz bar. Olar cami, cuma ve cemaat sözleri. Episi bir tamırdan kele, toplanmaq manasından kele. Yevmul cumua, bu insanlarnıñ toplanğan künü demek. Yani insanlar toplanğan, cuma namazını qılmaq içün toplanğanları kün demek. Ya da as-salatul cumua, insanlarnıñ toplanıp Allahqa beraber namaz qılğanları namazdır. Cami degenimiz, musulmanlarnıñ bir arağa toplanğanları yerdir, cemaat ise musulmanlarnıñ bir yerge toplanıp beraberce areket etkenleri alıdır demek. Yani, musulmanlar ya da insanlar bir yerde toplansalar, olar cemaat olmaylar. Yani cemaat, cemaatnı böyle topluqtan ayırğan vasıf nedir? Cemaatta bir ğaye bar, Allah içün beraber olmaq. İşte oña köre biz camige kelgende cemaat olamız. Camiden çıqsaq bile Allah içün bir şeyler öz dinimiz içün yapsaq, biz cemaat olamız. Amma eger er kes öz ticaret içün, başqa şeyler içün toplansa, o endi cemaat degil, endi demek ki bir insan toplulığı ola. Biz ise dinimizniñ emri bizim cemaat olmamızdır. Çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, Siziñ ümmetiñiz bir tek ümmettir. Onıñ içün biz bir ümmetke olmaq kerekmiz, bunı añlamaq kerekmiz, bunıñ şuurında olmaq kerekmiz. Dinimiz asıl böyle bir dindir ki, insanlarnı pek birleştire. Eger İslâm dini kerek olğanı kibi kütülse, yani Allahu Teala emir etken bütün şeyler yapılsa, yasaqlardan biz uzaq olsaq, biz körermiz ki, musulmanlardan, yani ayrı-ayrı olğan insanlardan bir cemaat teşkil ola. Yürekten yürekke böyle bir bağlar peyda ola. Biz er kün cumağa, cuma namazına kelip bir-birimiznen körüşsek, işte, bir-birimiznen hayırlaşsaq, Allah hayırlı etsin, mubarek etsin cumañıznı dep, qolumızğa toqunsaq, musafaha etsek, daa soñra bir-birimizge hayırlı dua etsek, cuma künleri, başqa künlerde de namaz içün kelsek beraber, beraber oraza tutsaq, beraber bir şeyler yapsaq, dinimizniñ işlerini, böyle dinimizni kütsek, biz körermiz ki, bizni birleştirgen çoq böyle bağlar peyda ola ve biz bir-birimizni ne yapamız, sevip başlaymız. Er kün bir-birimizge selâm bergen musulmanlar bir-birini sever, inşallah. Çünki hadis-i şerifte bu böyle buyurıla, doğrumı? Yani, Peyğamberimiz dey ki, salâllahu aleyhi ve sellem, İç bir vaqıt musulmanlar bir-birini sevmegence cennetke baralmaz, dey. Ve bir-biriñizni sevmek içün sizge aytayımmı ne yapmaq kerek? Sahabeler buyurıñız dep aytqandan soñ, elbette aytıñız dep aytqandan soñ, Peyğamberimiz dedi, bir-biriñizge selâm ayt, selâmnı çoqlaştırıñız, dey. İşte, camige anda-mında ne qadar sıq körüşsek, bir-birimizge selâm aytsaq, dua etsek, çünki. Esselâmu aleyküm ve rahmetullah aytmaq, Allahnıñ selâmeti ve rahmeti üstüne olsun manasında sözni aytmaq, Alla, em Allahnıñ bu duanıñ qabul etilip bizge faydasını ketire, em de yürek, yürekler arasında, göñüller, qalpler arasında bağlar peyda ola. İşte, cemaat olmaq içün camige kelmek kerek ve ona köre cami merkez yer ala bizim cemaatımızda. Camide em Alla içün Qulluq yapıla, ibadet yapıla, namazlar yapıla. Başqa taraftan camide ilim ögrenile. Başqa taraftan, yani musulmanlar içün, cemaatimiz içün ne qadar faydalı işler olsa, episi camide yapılması mümkündir ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz ayatınen bizge bunı köstergen edi. İnşallah, ileride hutbemizde buna toqunırmız. Başqa bir mesele bar edi, bu, bu camilerniñ abadanlaştırılması, camilerniñ daa güzel olması kerek olğanı aqqında. Biz bilemiz ki, er bir vaqıt Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ vaqtından başlap, camilerni ve mescitlerni cemaat özü baqa edi. Yani er bir mahallede bir mescit bar edi. Bu büyükçe mahallelerde cuma camileri bar edi, cuma içün toplanılğan yerler. Ve cemaat o yerlerge özleri baqa edi. Eski vaqıtlarda, bilesiñiz, vaqıf müessiseleri bar edi, yani insanlar Allah yolunda bere ediler bir topraq parçasını ya da bir tükânını ya da bir malını Allah yolunda bere edi. Ve insanlar onı qullana ediler, başqa insanlar, ve ondan kelgen para camige, medreselerge, köpürlerge, başqa şeylerge qullana edi, suv keçirmek içün ve saire. Amma soñraki vaqıtta bir ezannı diñleyik, inşallah, soñra bir qaç söznen vaazımıznı bitirirmiz, inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, camilerni cemaat, inşallah, yaşatmaq kerek, çünki camilerniñ bar oluvına bağlı cemaatnıñ olması. Kim de Allah yolunda areket etmege istese, camilerni yaşatmaq kerek, çünki camiler, medeniyetimizniñ temeli, Allahnıñ adı añılğan, ibadet yapılğan, ilim ögretilgen ve halqımız içün çoq faydalı işler becerilgen mekânlardır, yerlerdir. Ve camige, soñ olaraq bunı bir toqunayım, inşallah, camige yardım meselesinde insannıñ niyetine köre ve çaresine köre baqılır, savabı oña köre kelir, inşallah. Yani bir insannıñ ne qadar para bermesine böyle köre degil de, ne qadarını bergenine alâqalı. Yani bir insan belki yuz kümüş berer, amma cebinde olğan parasınıñ yarısını berer. Bir insan belki 5000 berer, amma onıñ imkânları daa da çoqtır. Ve Allahu Teala bunıñ savaplarını farqlı-farqlı bermesi mümkün. Bu da Allahu Tealanıñ bereketine bağlı olğan bir şeydir. Ve daa da aytacağım, er bir hususta olğanı kibi, cami baquvında, camilerni yaşatmaq hususında da em özümizden bir şeyler yapmaq, sadaqa etmek, paranen, qolnen, başqa söznen, nasıl olsa bunı yapmaq, em de bunı devamlı etmek müimdir. Çünki bir kere, yılda bir kere bermekten ziyade, er vaqıt az da olsa yapılğan ibadet daa da maqbuldir. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, Hayrul umuri edvamuha, yani yapılğan işlerniñ, areketlerniñ eñ hayırlısı devamlı olğanıdır. Buna köre de, inşallah, sayğılı cemaat-ı müslimin, er kesni men çağıram, camilerimizni yaşatmaq, abadanlaştırmaq, güzelleştirmek, bu bizim yüzümiz, camilerimiz nasıl alda olsa, demek ki, cemaatımız da öyle alda. İşte, yaşatayıq, Allahu Teala bu yolda epimizge areket etmek, tırışmaq ve çoqtan-çoq savap qazanmaq nasip eylesin. Yüce Rabbimiz yollarımıznı doğrulasın, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip etsin, yaqınlarımıznen beraber Allahnıñ razılığına yetmek nasip eylesin. Amin. Berahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l-Fatiha.